بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, бетӀер барщахьиялъул бицунеб бакӀал нехеца цӀалулаго. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана гьеб бетӀер барщахьи жиб бугин абун, чӀужу ячиналъулъ жиб халабулеблъун, амма чӀужу ячин бегьиялъулъ гӀемерисеб куцалда гьеб халабуларин абун, гьелъул гӀаксалда гьеб бугин абун, гъой росасе кьола йигей чӀужугӀаданалъулги гьелъул валиясеги бугеб хӀакъ бегьулин абун, гъоз валиясги гъой чӀужугӀаданалъги гьеб бетӀер барщахьи жодоца тӀаса ккезабизе. Гьединго нехеца цӀалана бетӀер барщахьи гьабуларин абун, аслуялдасанго эркенай чӀужугӀадан йигонани, яги жий тархъарай чӀужугӀадан йигонани, гьединго жиндир эменазда лахи хъвачӀей чӀужугӀадан йигонани, гьединго жиндир эменазул бищун гӀагарасдаги лахи хъвачӀей йигонани, гьелдехун гьей горес бетӀер барщахьи гьабуларин абун, ай гъолда рехьарав гьечӀонани, гьес гьелдехун бетӀер барщахьи гьабуларин абун, гьединго цӀунарай аварагасул суннаталда тӀадчӀей гьабурай, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, гьелдехунги барщахьи гьабуларин абун, гьел кӀиялго горев цогидав бидгӀияв вугонаниги, Аллагьасе гӀасилъулев вугонаниги гьев чияс. Гьединго насаб тӀадегӀанай чӀужугӀаданалдехунги барщахьи гьабуларин абун, насаб жиндир тӀадегӀанав гьечӀев чияс. Гьединго нехеца цӀалана къурайшиялдехун бетӀер барщахьи гьабуларин абун, гьев къурайшияв горев гӀарабаздасан вугонани, гьединго гьашимияй яги мутӀалибияй йигонани, гьелдехун гьел кӀиявго горел хутӀарал къурайшиязул гӀарабияв жив вугонаниги, гьес бетӀер барщахьи гьабуларин абун, гьединго дарсил ахиралдаги нехеца цӀалана кьучӀаб куцалда бачӀанин абун аварагасдасан, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдасан, нижги МутӀалибасул лъималги цого чагӀи ругин абун, цинги гьел кӀиялго цоцае бетӀер барщатал рукӀунин абун, ай гьашимил наслуялъул чӀужугӀадан йигонани, рос мутӀалибиязул наслабаздасан вугонани, гьел цоцае бетӀер барщатал рукӀунин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: «ولا يكافئ من أسلم بنفسه من لها أب أو أكثر في الإسلام». Гьединго бетӀер барщахьи гьабуларила гьев чияс, жинцаго ислам босарав, ай жиндир эменазул цонигияс ислам босун гьечӀонани, гъос бетӀер барщахьи гьабуларила гьей чӀужугӀаданалдехун, гъой чӀужугӀаданалъулги эмен яги гӀемерисел жиндир эменал исламалда ругел. Ав живго горонани ислам босарав гьечӀонани, амма гъолъул эмен яги цӀикӀкӀарал эменал гъолъул исламалда ругонани, гьединав чиясги гъолдехун бетӀер барщахьи гьабуларила. ومن له أبوان لمن لها ثلاثة آباء فيه على ما صرحوا به، لكن حكى القاضي أبو طيب وغيره فيه وجها أنهما كفآن، واختاره الروياني وجزم به صاحب العباب. Гьединго гьев чиясги бетӀер барщахьи гьабуларила, жиндир кӀиго эмен исламалда вугев, гьей чӀужугӀаданалдехун жиндир лъабго эмен исламалда вугев, гьей чӀужугӀаданалдехунги гьев чияс барщахьи гьабуларила, гӀалимзабаца гьединан баян гьабураб жоялда бан. Ай гӀалимзабаца баян гьабун бугила, гьагъадинан жиндир кӀиго эмен исламалда вугев чияс лъабго эмен исламалда вугей чӀужугӀаданалдехун барщахьи гьабуларин абун, кинигийин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Ал-Къади Абу ТӀайиб абулев гӀалимчияс бицанила, гьединго гьев гурев цогидав гӀалимчиясги бицанила, гьелъулъ цо нух бугин абун, гьел кӀиялго цоцае бетӀер барщатал ругин абун, ай, гъов, жинца, цохӀо жинцаго ислам босарав чиги, Гъой чӀужугӀаданги жиндир эмен яги цӀикӀкӀарисел эмен исламалда ругел, гьединго гьей чиги жиндир кӀиго эмен исламалда вугев, гьединго гьей чӀужугӀаданги жиндир лъабго эмен исламалда вугев, гьединал чагӀи цоцадехун бетӀер барщатал ругин абун, цо нух бугин абун бицанила Абу ТӀайиб ал-Къади абулев гӀалимчияс, гьеб загӀипаб бугин абун хъвалеб буго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда. Гьеб ал-Къади Абу ТӀайибица бицараб жоги тӀаса биччанила Руяни абулев гӀалимчияс, гьелдалъун чӀванги къотӀанила, гьединан кӀиялго бетӀер барщатал ругин абун ГӀубаб абулеб тӀехьалъул бетӀергьанас. Амма ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, гьеб рагӀи загӀипаб рагӀи бугин абун, гъол кӀиялго цоцае бетӀер барщатал гьечӀин абун. ولا سليمة من حرف دنيئة، وهي ما دلت ملابسته على انحطاط المروءة غيرها. Гьединго жий гӀодобегӀанаб хӀалтӀиялдаса сах-саламатай чӀужугӀаданалдехун бетӀер барщахъе гьабуларила гьединав горев чияс. Ай жиндир гӀодобегӀанаб хӀалтӀи бугев чияс гӀодобегӀанаб хӀалтӀиялдаса сах-саламатай чӀужугӀаданалдехун бетӀер барщахъе гьабуларила. Гьеб гӀодобегӀанаб хӀалтӀи бугела, гьеб хӀалтӀиялда хурхарав чи тӀоритӀел гьабулеб гъосул къартӀ гӀодобе бортараб букӀиналда, гьединан жиндир къартӀ гӀодоб бортизабулеб, чес жиндир бортизабулеб, гьединаб гӀодобегӀан хӀалтӀиялдаса сах-саламатай чӀужугӀаданалдехун гьединаб гӀодобегӀанаб хӀалтӀи гьабулев чи бетӀер барщатав вукӀунарила. فلا يكافئ من هو أو أبوه حجام أو كناس أو راع بنت خياط. Цингийила гьев чияс бетӀер барщахъе гьабуларила, яги жив, яги жиндир эмен би бахъулев чилъун вугонани, ай ретӀел букъулев чиясул ясалдехун гьединан би бахъулев чи жив вугонани, яги жиндир эмен вугонани, гьес бетӀер барщахъе гьабуларила. Яги жив вугонани хьухьулев чи, машкӀид хьухьулев чи вугонаниги абун хъвалеб буго ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда, букъарухъанасул ясалдехун гьес бетӀер барщахъе гьабуларила. Яги вехь вугонани, гьев чиясги ретӀел букъулев чиясул ясалдехун бетӀер барщахъе гьабуларила. ولا هو بنت تاجر، وهو من يجلب البضائع من غير تقييد بجنس. Гьединго гьесги бетӀер барщахъе гьабуларила, ай, гъоб ретӀел букъулев чияс бетӀер барщахъе гьабуларила даран-базар гьабулев чиясул ясалдехун. Гьеб даран-базар гьабулев чи вугила, жинца къайи цӀа, ай товар баччулев чи вугила цо бакӀалдаса цоги бакӀалде бичизе, цо жинс, цо къайи цӀаялда жиб хурхинеги абичӀогун, именно гьаб ретӀел абураб къайи абичӀогун, общий куцалда къайи цӀа жинца товар добе-анибе баччулев бичизе, гьединав чи вугила даран-базар гьабулев чи, гьединав чиясул ясалдехун гъов вукъарухъанас бетӀер барщахъе гьабуларила. أو بزاز، وهو بائع البز، ولا هما بنت عالم أو قاض عدل. Гьединго гъов ретӀел букъулев чияс бетӀер барщахъе гьабуларила баззазасул ясалдехун, гьев баззаз абулев чи вугила жинца хам бичулев чи, хам бичулев чиясул ясалдехун бетӀер барщахъе гьабуларила ретӀел букъулев чияс. Гьединго гьев кӀиясго барщахъе гьабуларила, ай, даран-базар гьабулев чиясги, гьединго хам бичулев чиясги бетӀер барщахъе гьабуларила гӀадилав гӀалимчиясул ясалдехунги, гьединго дибир вугонани гӀадилав, гьесул ясалдехунги дов кӀиясго барщахъе гьабуларила. قال الروياني: يكافئ عالمة جاهل خلافا للروضة، وصوبه الأذرعي. Руяни абулев гӀалимчияс абунила, гӀалим чӀужуялдехун бетӀер барщахъе гьабулин абун жагьилав чияс. Жагьилав чияс цекъезе бегьулела гӀалимай чӀужугӀадан, гьел цоцае бетӀер барщатал чагӀи кколин абунила Руяни абулев гӀалимчияс. Амма ал-Имаму Нававияс Равдат абулеб жиндир тӀехьалда жаниб абураб жоялъул гӀаксалдайила, гьес бетӀер бащахьи гьабуларин абун жагьилав чияс дой гӀалимай чӀужугӀаданалдехун. Гьеб Руянияс абураб жо ГӀазраи абулев гӀалимчияс битӀараблъунги абунила, ай, жагьилав чияс гъой гӀалимай чӀужугӀаданалдехун бетӀер бащахьи гьабулин абун. والأصح أن اليسار لا يعتبر في الكفاءة، لأن المال ظل زائل ولا يفتخر به أهل المروءة والبصائر. КьучӀаб рагӀиялда рекъон бечелъи, гьеб жиб халабуларила бетӀер бащахьиялъулъ. Цо чӀужугӀадан бечедай йигонани, гъой гьаризехъин вугев чи мискинав вугонани, бечедай йигин абун гьагъаб бетӀер бащахьиялъулъ гьеб халабуларила, гъов гъолдехун бетӀер бащатав вукӀунила. Щегъуб, щегорехи гъо боцӀи бугела, рагӀад гӀадинаб жо жиб тӀаса унеб. Гъо боцӀи бокьараб мехалъ тӀаса унеб, гьединаб цо рагӀад гӀадинаб жо бугела тӀаса унеб, эхи гӀоло гьеб бетӀер бащахьиялъулъ халабуларила бечелъи, гьеб бечелъиялдалъун, боцӀиялдалъун къард бугеб агьлу, жодор честь бугеб, гьеб чӀухӀизеги чӀухӀуларила. Гьединго жодода хӀакъикъат бихьулеб, рекӀел бихьи бугеб, гьединаб агьлуги гъо боцӀиялдалъун чӀухӀизеги чӀухӀуларин абун хъвалеб буго Зайнуддиница жинда Аллагь гурхӀаяс, эхи гӀоло бечелъи бетӀер бащахьиялъулъ халабулеб жо гурила. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеца гьеб бетӀер бащахьи тӀубазабизе чӀужу ячунагоги, гьединго яс-росасе кьолагоги. Нехеца гьаб дарс гьаниб тела. والحمد لله رب العالمين.